Geukheun bak saboh hadis, "Saya'ti 'alan nasi zamanun la yabqa minal Islam illa ismuh, wa la minal Qur'an illa rasmuh. Masajiduhum 'amiratun, wa hiya kharabun 'anil huda." Akan trok kheun Nabi di ateueh umat lôn saboh masa, saboh zameun. Nyang hana keukai bak zameun nyan Islam, keucuali merek teuk, nan teuk. Óh takalon buet-buet geutanyoe, hana meuhi lé buet-buet ureuëng Islam. Kadang-kadang seumayang hana lé, puasa hana lé, tapi nyoe meunyoe jikheun kon ureuëng Islam, nyoe berarti meulheueh nyoe. Nyoe kheun Nabi akan trok. Tapi tanggai hana peugah Nabi. Peue tanggai, peue thon, Nabi hana peugah. Pokok saya'ti 'alan nasi zamanun la yabqa minal Islam illa ismuh. Hana keukai nibak Islam keucuali nan teuk. Wa la minal Qur'an illa rasmuh. Hana keukai daripada Quran keucuali tulisan teuk. Maksud jih deungon Quran sekadar teubaca-baca mantong, tapi nyang huköm-huköm dalam Quran nyoe, nyoe sama sekali hana geutanyoe amali. Masajiduhum 'amiratun. Masjid-masjid bak watée nyan cit-cit that. Kadang-kadang jinoe na pernah masjid nyang geubangon saboh sidroe. Na daerah-daerah, bahkan daerah tanyoe, na masjid nyang geubangon saboh sidroe. Tapi sayang kheun Nabi, "Wa hiya kharabun 'anil huda." Masjid nyang ka cukup nyan nyan kosong daripada pembinaan mental remaja-remaja. Ya, sayang kheun Nabi. Teuma geutanyoe talakée, ya, masjid nyoe nyang insya Allah, ya, akan geutanyoe bangon laju. Maka talakée bak Allah, bék trok masjid nyoe kosong daripada pembinaan mental remaja-remaja. Karena meunyoe kosong nyan, nyoe masjid mungkin-mungkin tabuka geutanyoe uroe Jumaat mantong. Laén trok pintoe hana jak seumayang, hana sapeue, bahkan rumoh-rumoh nyang toe masjid, hantom leumah teuga masjid. Nah, nyoe talakée geutanyoe bak Allah bék trok keu zameun nyan bak geutanyoe. Memang Nabi tanggai na peugah. Nah, pajan masa tanggai. Masjid-masjid hidup, tapi pembinaan mental remaja hana lé. Hana buet-buet lé, hana lé pendidikan agama. Melainkan memang sumber yang paling rayeuk dalam untuk memakmurkan masjid nyoe dari remaja-remaja. Tapi apabila na tatanom bak awaknyan ilmu pengetahuan. Meunyoe hana nyan, mungkin awaknyan sendiri kon ureuëng bangon masjid, ureuëng reuleuh masjid. Ya, mungkin meunan. Jadi, karena nyoe keuh, ya, maka talakée deungon bak Allah, ya, walaupun Nabi geupeugah meunan, mungkin watée takalon jinoe ciri-ciri nyang masa nyang Nabi nyang peugah nyan lahé ka na. Ya, Islam nama teuk bak KTP memang agama Islam. Ya, nyang takalon nyoe seumayang meusigoe nyan hantom seumayang. Ya, meunan cit Quran nyoe, huköm-huköm lam Quran na lé, hana tapakek lé. Masjid memang lagée bak bunoe nyang tiep-tiep that, tapi masjid nyan kosong. Keucuali jinoe takalon, nyang makmur masjid jinoe, nyoe daerah kota-kota, jinoe ramé takalon. Di daerah gampông-gampông hana lé takalon. Kadang-kadang jamaah tu imum sidroe, makmum sidroe. Le geubang lé bileue, geupreh nyang karab habéh watée-watée seumayang, imum sidroe, makmum sidroe. Nyan pakon? Nyan dari haba bunoe lagée Nabi peugah, masjid nyang ka tiep-tiep nyoe, didikan bak aneuëk-aneuëk tanyoe hana. Maka hana soe generasi penerus, hana soe nyang melanjutkan dalam hal nyan. Maka karena nyoe keuh, masjid tanyoe nyoe, insya Allah, nyoe akan gét laju, akan rayeuk laju, bahkan akan dua tingkat, insya Allah, tanyoe peugét. Bunoe memakmurkan masjid, terutama bagi masyarakat tanyoe nyang sekitar nyoe. Karena meunyoe ureuëng luwa mungkin, sabab nyoe masjid lam gampông. Mungkin meunyoe ureuëng luwa makmur hana mungkin. Malam kota hana ti. Karena mangat bak ureuëng jak ngon moto keunoe keudeh, sehingga jemaah-jemaah tuboh Na sapari suboh. Ha, dekat dalam kota nyan. Ramé jak seumayang jamaah. Walaupun ureueng luwa, ha, kon ureueng dalam. Nyoe tanyoe jangankan ureueng luwa, ureueng dalam sendiri hana barang. Ha, jadi karena nyoe keuh, ha, geutanyoe peureulèe that dalam taingat dalam hal nyoe, ya, untuk aneuk tanyoe beujeuet keu generasi penerus, meunyoe ureueng nyang memakmurkan masjid. Ha, meunan talakèe bak Allah, talakèe bèk trok keuh. Namun nyang Nabi mengaku nyan, ha, bèk beutrok, ya Allah, bak masa geutanyoe. Tapi nyoe mesti trok. Ha, karena apabila hana trok nyoe, nyoe hanjeuet kiamat lé. Pakon hanjeuet kiamat? Bèk sulet Rasulullah. Ha, Nabi ata geumarit, nyoe pasti terjadi. Karena nyan dasar wahyu. "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Jadi, meunyoe hana trok nyoe, kiamat jih lé. Ha, meunyoe ka trok nyoe, ha, nyoe ka toe ju tanda-tanda kiamat. Nyoe ka toe laju. Maka dalam hal nyoe keuh, ha, nyoe sebagai terutama nyang paleng rayeuk geutanyoe untuk tabina, ha, remaja-remaja geutanyoe, beuna bak masjid geutanyoe nyoe untuk tabina dalam ilmu pengetahuan. Semoga awaknyan keuh singoh nyang melanjutkan pembangunan, nyang memakmurkan masjid.